أما بعد. Wananya watukufu, wandzani wangu, riko hanyisa fikira pvadzima, na urutso hanyisa fikira pvadzima. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hama ndeheli mzira mbwa uhanyo ntsi pia, wakati pvoko ndorilo nuwo unu na pvake mdzima nifanyile signe eka ngamhundrao ye son, eka ye son ngedja hundro, s'il vous plaît, parce que tsikandza nifanye vidéo juzi, tsikana tabu ya son. Naam, mwana Madisi Lovo. Yapvo ngamnono ngawe na mbuda mwinyi dja ushiya. Nifanyile signe eka ngamnishiyao, s'il vous plaît. Ok, très bien. Donc, haizo, ngarambao hasontsi pia ukaya, ngasi harumwa wakati, pvoko si ufete uhuru wahe Komori. Haizo, usiku wa djana tsidungu baadhwi za mbapvi za discours zakaufanyiwa. Sha haswatan nde discours ya Ousmane Azali insababisha tsidjihundru ukaya nihundre mba wakati nihadisi pvamwedja nanyi, insha Allah. Sha kabla ya mi hwendelea harumwa e mahadisi yayo, bo Mngu ahipvendza, tsidjohandza nime nanyi, wananya watukufu, nimweresheleziane ukaya eheli Komori wafeteo, yo nde heli pvatru hunu pvoko si handza rifete usiku unu. Haizo usiku wa djana wa Marseille washindi wahundre bahati, haila namna pvoko nde maesha walo nayo ne tartibu pvoko ndo wakoshinda wadjundru pvadzima, wafete pvadzima ye fête yahe Komori, yahe indépendance. Sisi harumwa omdungano wahatru wa kipari, riwafikiana ukana e fête yahe indépendance, ngaridjo hifete harumwa e place ya Stalingrad, métro ligne 2, pvala Stalingrad. Yapvo baadhwi yahanyu ngwadjo djuzise pvanu emana ndo Stalingrad hindrini. Tsi ndrongoo zindji ndo karo public ngasina taabu ya micro karitsudjuwa utriya ye son heli ya ladhimu. Donc, e majirani wakati ngwadjo waritaabisha, yapvo karitsina bidi tsodo tsoka rikautsaha namna ya ukaya, ha wakati ikao yo fête, yapvo ngaridjo uheza, ngaridjo urongowa, sha rikautsaha namna ya ukana, ombapvi hanyu ridjo ukaya, ridjuwe, riheze ledji, ridjuwe, ritriye ye son, ili haini wa Komori waishiye risala pvoko ndo rilo nizo, waridi en même temps wadjibiwa. Haizo, yapvo handani ndo renge fursa yinu, wananya watukufu, nimweshelezieni ukana e mfumbili kabili idjao yinu ikao ngedjoka 10 laho mwezi wa juin unu, insha Allah ngaridjo utsanganyihana harumwa ye place ya Stalingrad, na nyi namdje ha windji, namdje ha windji, ili ridje rifete ye fête ya indépendance. Yo fête pvoko ngiyo muhimu ha wakati ikao ridjo andze ke fête, sha ngamdjo ukana ketsu shindo ka fête yatimia, hama ndeze fête zindrwadji, sha nge ikao mbidi fête, ridika mbidi mswiba, yapvo ndo mbapvi hanyu pvoko Mwenyezi Mungu araswilisha, hau ndo mbapvi hanyu pvoko Ousmane Azali no wahahe waraswilisha. Haizo ndjakana bidi, hulo kaya nga muhimu pvanu nikorongowa, ike handani ntsutrende, napvirilia ye fursa iyo. Wa alaikum salamu, mtukufu mwanama Faruku, ngudjo djaza kheri. Ye uhafadhu mbapvi hanyu pvoko ndo uliyo, na upvweshela marahaba, djitihadi pvoko ndo ufanyao, ya uribalihisha hudjumwa ziliyo harumwa masiwa, insha Allahu, arawero wananyuho, re mwananyuho abega, nanu wasa ya mbali na mbali baha towalo hunu, insha Allah. Donc, kedja djoka na dzitso djema, enge ikaya ndjapvirilia mbapvi ye suala yiyo, ili rimuhashirisheni hanyu ntsi pia mdjuwe ukaya e madamano yahatru, insha Allahu, madamano sha yadjoka en même temps fête. Yapvo nge bidi yo ruhundre hikima ya ushinda ripvitse ze ndrongoo izo zo mbili, esa karitsina usiku nga udzima, ridjo udjuwa udiwaza wo upeu, ne maranga pvoko ndo rilo nayo, Assoumani Azali yaye hantsi harumwa e Komori, ikao baadhwi ya ho wa Komori wadjihantsi ukana, pvala wo udjo tsimba nayi ba Mkomori ye udjo henda hata hadiwaza. Haizo, insha Allah, ngaridjo utsanganyiha harumwa e place de la République, harumwa e place de Stalingrad, ili rifanye ye fête iyo, rifanye e madamano yayo en même temps. Yo ndo risala ya mwando, nakautsani mwaswilisheni yo, wa Komori, ikao nganyi harumwa ye région parisienne, hanyu ntsi pia, relewo ukana mbwana, nde heli lawiyo, kartsu ishiliya, omba pvahanu pvoko ndo rarwariya, ngarendao narirenge ahadi osoni mwa Usmani Azali ukana kapvatsi mfumbili ya bure, idjo ripvira, itsondo tsokaya, ngarudjo udjihundra Place de la République. Leo kartsi Place de la République, sha ngaridjo ukaya Stalingrad, ha handza ridjo ribuwe ze mikro zahatru, he kiasi pvoko ndo ridjo wona e maslaha. Baada ya izo, ntsutsaha nike mle hakuu. Esa pvanu zindji nadjo hamba zisa zambwa. Sha raha ne djantsi harumwa suala ya Usmani Azali, katika unga mina ndrongoo, wadjau risala ilo muhimu hosoni mwe mdrumshe wahahe. Nandzo nipvehe, sha raha ne djantsi ya iho, ngamrudi ni profite. Ha wakati ikao, harumwa video ya mwiso naifanya, tsipviri mbapvi ya suala ya Hamada Hamadi. No wandru pvoko ndo walo ambassade ikao werewa wo mdjarada, wabaliya ismu ndradaru, za uka wandru wawo ze hazi zahawo, zo ambassade zisa zika zamba pvahanu, nge bidi wandru wawo wavuriye, wende waundre taratibu nyindji ya hazi, eka Komori, eka dahunu, zo djo mkiniya. Haizo tsika utsaha nipviriliye mbapvi ya suala iyo ha wakati ikao, ngapvo wandru pvoko ngwadjo wona, wandru wa maudu harumwa entsi inu, washangaye. Djapvoko, ngasina mwananyasi, Nassim, ikao hakaya agent de sécurité iho ambassade, hatuhumulwa hukaya harumwa suala tsela ya mwananyasi jeshi yadja pvanu, yadja kautsaha ziniwa yende yatulwa ajalini ni mwanamshe, sha ntsuvumbwe simu yahe be ntsushinda mabaya. Mwanamshe pvoko haka en collaboration ne ambassade ikao haroha rangu Komori udja hunu, ha sababu nde problème iyo, yadje yatriye mwananyasi jeshi uwo ikao hakaupviriliya ye hifadhwi yahe mwaza Azali, hakaufanya hazi Beit Salam, mbo senga mweshelewe tarehi nyontsi pia. Haizo Nasimu, uwo hatolwa hazini hambwa yaredjei Komori, no kadjaredjei. Ha sababu yo kanendeni hatuhumulwa ukaya yeye nde yakaufanya, yeye nde yakaurenga ze risala za koparahani he baina he mzade uwo, ne mwanamme uwo, yazire harumwa ye mabangwe yanu wa Komori wayadju. Haizo ngamwambo mapvi yo ili mdjo kana pvanu wandru wawo udjo tolwa hazini. Sha uli wo ze hazi zahawo zinu, zinu tsi hazi zilo na chômage. Tsi hazi zilo na retraite, yo mkini hawatolwa, hawa hara waredjei, mtsidjo shanga eka mwawono. Sha ze ndrongoo zila ndo rudini mhakikishe nukana zila ndrongoo za kantsi, zilo za kweli, uko wandru wala wambiwa ukaya no waredjei Komori, baye ze hazi zahawo za harumwa ye Farantsa, zisa zika zamba pvahanu, ngamweshelezioniwo, yapvo pvakaya zuki watru mtukufu, bwana Sagaf, pvakaya ye mwananyasi, mitsodo mduwaza woyi Mwikoni, pvakaya woyi wa Shibangwa Kuni wambwa Mwinyi, yapvo pvakaya e mwanamshe wahatru, Rahma, yapvo pvakaya wadjau Nasimu, pvakaya na Bahasani harumwa omdji wa Marseille. Donc, wandru wontsi pia le mdjarada uwo, wo mdjarada wa kantsi utsona hata mba shaka, watsahwa ukaya waredjei ho masiwani. Ntsundjia, nonga mbiro mbapvi, harumwa ye suala yahe feti, ikao ndo ambassade waka uyi organiser djana, ikao mwono kana yo échec kuyu, échec nkuu, yadjiri, tsidjo ipviriliya ha muda mwindji, sha uliho mwanama Hadji Mbaye hadjo occuper na nusu yahayo, na ngamdjo kana ngudjo rudi yarenge fungu harumwa ye suala iyo, ngamwipviro ha ufupvi. Sha kabla ya mi hwipvira, ngamwandzo nimwambiye nukana. Wakati harumwa ye video ya mwiso nefanya wadjau tsimonesa nukaya, ye notabilité ya kikomori wakahonana juzi mfumbili 15 heures, ne shaka watsanganya nde suala ya Hamada Hamadi inu. Yapvo tsimnikani ahadi ukana heni zidjo ulawana eni wakati ndjo shinda tsundrwe bahati tsiparisa ze ndrongoo zalawana yapvo, ngamdjo mredjeini ndje nimwambiyeni zo. Yapvo ngamwandzo nimwambiyeni ukana ye notabilité ya kikomori, ikao ngwapviriliyao ye maslaha no udzima wahe ntsi. Ngwapviriliyao ye hifadhwi yahe mwana mkomori, sha kwatsi hula, kwatsi hunu. Watsanganyihana ho udzima wahao. Baadi ye madhara pvoko ndo enda wafanyiliwayo ni Hamada Hamadi harumwa ye ambassade ya Komori. Ikao nyontsi pia mwono ezadjiri. Watsanganyihana ye djumwa ya juzi, ntsina ukamle wadjau, warenge, ani haufikiri djumwa suala ya Hamada Hamadi, le tanga la parihani hayapvo ndo ukaya, eki kweli kwadjadjuwa wamlapva. Esa ngamdjuao ukana Wandru eka handza walapve mndru, yapvo wandru wangalo handru huze. Wandru wangaliya ye shemedji wahe ulo dahoni. Wandru wangalomba pvahanu ye mwanadamu ola yapvuha. Hayizo mimi ngamwambo izo pvoko ndo za parahani haya. Uka wadjihisi ukana kwana kaudjo ulapva Hamada Hamadi, esa Hamada Hamadi, yekana handru huze. Yapvo eka ramba handru huze ndo ka, malgré ula mdji pvoko ndo yapvuha, sha eka djulwa iho, yekana tambatare ho mdjini iho. Waridi wafikana ukana pvanu ye mwana woyi uliho hapvuha harumwa e Mbadjini, ridjodjo se Mbadjini, sha wono ukana a. Motro wa mdji katsuka ajali mwa bavu la kamili lisihwa. Yapvo heze shitihala izo zontsi piya. Na ula utoto wa kiuna mdji yalo nuwo, ikao kweli woyi nde waratha mhuu wa Osumani Azali. Ikao ngamdjo ukana hamenye ye mishindzi yahe Komori. Zisababisha wa Komori watsanganyihana yapvo, wamba karina udjuwa humlapva, sha ribakishwa ni ndrongoo ndzima, ndo humhudjuru. E mwanadamu oyi karina henda mbapvanu yadjo ukaya, reka mbapvahanu hadja, tshipvala pva. C'est maman, elle veut sa sacoche. Elle est où sa sacoche ? Je sais rien, elle est Ben, va voir dans la chambre là-bas. Ferme la porte. Ferme la porte, c'est bon. Waono kana kwana udjuwa. Ferme bien la porte, Asma. Tu fermes bien. Waono kana kwana udjuwa, wamlapve eza wabakisha hindrini, ndo uka wamhudjuru, hayizo wamhudjuru. Kwana udjuwa hena mbapvahanu yadjo ukaya, eheni mwana mkomori udjo kofanyilwa shuhuli. Wende waundre bwana uwo yapvo, ngwadjo udjuha wendzawo, e décision ikantsi, kwatsi wamzaha, esa kwana udjuwa, udungana ndo na mwanadamu djola. Hayizo, ika wadjibu nirudi nimwambiyeni mtsudjwamba pvala huparo ramba ndrongoo kadha kudja redjeyi wadja warambiye suite, e suite nda iyo, wazee, no wananyasi mazuki watru, ikao wopviriliya wodzima, ne masula yaho wa Komori pvanu, ikao kwatsina upande waliyo, wadje hantsi, uka kwana ufanya, kwana hena mbapvahanu Hamada Hamadi yadjo ukaya, kwana udjuwa, wamlapve hapvo aketsi mndru okaya lapvihe, esa mwanadamu olapvihe, wo mwanadamu wa kitrengwe, ze ndrongoo zontsi piya waze hantsi he namna. Iyo nde mana pvoko, tsimwambiya nukana mdjovu mwamba pve fête ya, sha ntsina hwivumbuwa ndro. Esa iyo ketsuni paswa hitswa. Iyo nde mana pvoko mwono kana harumwa e fête yaka hifanya juzi, kapvadjana mba mndru, djana, wadja, samahani. Kapvadjana mba mndru, kapvadjana mba mndru, wa mila na ntsi mtsidjona wewe yarenga lekamba yareya, enda pvala lo tsingo zina wa yeshe. Bola tsi mndru wa kimila na ntsi wala pvahange harumwa bwana ya kisiasa, bwana ya wani ya Osumani Azali, ndeno wandru wangapvi waka pvala, sho wandru wa mila na ntsi. Ikao wopviriliya ye mila na ntsi ya hunu Farantsa. Ikao wo urongoleya ye mila na ntsi ya hunu Farantsa. Ikao woho na haya, kapvatsenga mdzima yakaya harumwa ye shuhuli wakani usiku wa djana. Mwaona, ushafu pvoko ndo wadjiri. Ngamdjo hunswamihi. Esa pvanu, mi tsi raciste, sha, mi huwaniye ze valeurs zahe daula Komori. Na mwono kaya, hende pvala, mi ndjashinda naone discours yahe kafanya discours, neka kadjafanya pvwa nimshukuriyo, parce que mndru yeka djaye, kereka haruwa ya tsidjo djandji ya dorongowa, hadjorudi hasisidzaha. Esa ngamdjo ukana Osumani Azali, zo mengoni mwa ze ndrongoo pvoko ziye za Osumani Azali, usiu, ndo ka wamwambiyo kana, ngoritiyo harumwa tabu zindji karina koparo djo udungana sinawe, heni wakati wa dorongowa ngotso talebwa. Azali hadiwazo kana yeye waye ye ajali, na ngamdjo hisha nzo ndjo kahamba Azali wakati udjao yapvo. Hayizo kwezi, mwono litsengo pvoko ndo laka pvala ukana tsi trengwe la kantsi, tsi trengwe la ureprésenter Komori, tsi trengwe kwezi, ho utukufu wahanyu, la ukana mwanadamu yadjifaru kana mi nde ambassadeur wahe Komori tsiparo wa Komori wadja. Haka ndeno wandzani wahe, haka ndeno wazade wahahe, haka ndene masampanga wahahe, na mwone wo ushafu wadjiri. Oka kwadja hundra mndru ohende nde ya wanimeye, itso nde conseiller diplomatique mu ambassade Mwinyi. Bo mwi, pvala hupvuha sheo, pvala usintsini, ze ndrongoo wafanya zila, mlo na mafahabalu, mwadjo renga djindru pvala hausera, lidje limwanimeni, keka mdjona mndru wo mwanimeyani, itso ndawo bo Mwinyi. Bo mwi, husihi ntsini harumwa ze ndrongoo wafanya zila. Zila zusisi ntsini, ila tsi kiasi yaho, ila tsi ro binadamu. Apvo ngo tsundane mwambiya nukana, na mwangaliyo kana fête yahawo isha mpaka. Uka kweli wanu maadui wahe dini ya kiislamu, ndrongoo yo za ukaya ngasi harumwa daula, pvoko ho mdru tsofanya ce que l'on appelle les signes ostentatoires, signes za ubadjini ye dini ya mwanadamu. Zisungu kana zo problème harumwa entsi inu, ike harumwa le tengwe lahatru, ika ubesho upva nkandu kaza kofeshe zo nguo kangwa zibakishao harumwa tradition d'habitude, bahike uone ndende ya ndjiye ola yakaze mna kipa pvo tswadjuwa do zina no djonesa. Ani, eki ukweli zadjiri pvala, tsiparo zamba pvanu kane bwana ola ngu souffre d'une, ani ngu souffre na utiti, ngena souffrance ya utiti, ngu taabiho ngena utaabifu wa utiti, uka nge mtiti haku, apvo ngo hata djona mba mdru mkudu, ngutsotsaha mlembeleye, yarengwa foto ye naye, ili ke pvala hahuwa. Nde pvala ha Salimu Ali Amiru kasi ura mzungu. Donc, ye nde swifa ya waswili, ne bwana woyi Hamada Hamadi. Watukufu, ntsutsaha nibakishe harumwa suala yo haku, esa ntsutsaha nimrengeni wakati mwindji. Sha tsika utsaha rindjiye harumwa suala yahe fête nationale, pvoko ndo yadjiri wo usiku wa djana. Handani, nifarikishe ye fête nationale ne le tanga pvoko ndo rilo nalo. Nimwambeni ukana yo haki e mwana Mkomori, yo haki e mwana Mkomori, ikao hawaniliwa no wabaya hahe, wamtsashiya wo uhuru wahe ntsi ya Komori. O wakati rilo nuwo unu haini wakati rudjo waswili mba wakati dja yinu, dja ze daula nyindji, yo haki ho haye djuyu, ukaya djihundre ye sherehi, usiku mtukufu dja unu. Yapvo ketsu ziyo kana, e mabanguzi yahatru rilo nayo na zembi ritsimbwao zo no wanadamu wapve pvoko ndo warenge ntsi yahatru, ikena yapvo bo Mngu ahipvendza riwadiwaza. Na si ngarishukuriya wadja o mdji mtukufu wahatru wa Mbeni, ikao wemisa fête, harumwa o mdji mtukufu wahatru wa Mbeni. Na wene midji mbali na mbali ikao wemisa ze fête izo. Fête za maranga bo Mngu ahipvendza. Yapvo tsika utsaha naswili ndapva. Ndo uka e fête ngiyo muhimu risherehi o usiku wa idi unu. Sha ketsu ziya en même temps rike kareshele mabanguzi rilo nayo. Haizo ngamzambo, ha wakati ikao ngapvo wandru wambo kana, pvanu karina udjo do vumbwa fête mba pvanu riliyo, ngasina fête. Ha wakati ikao, baishe Usmani Azali, fudjari la shonga nde yaritrendeyo harumwa e daula Komori. Yarenga entsi ha nvuu, haigwazisha nvuu, zo kweli. Sha baishe ye nde yatrende, sabu quoi qu'il arrive, ye mwana Mkomori nde yaritrende ya uritsimbwa nayi, sha karutsutsimbwa nayi, ni mdru mdjeni. Ndjamba zo ndjema bo Wakomori mdru atsudjolewa nayi. Karutsutsimbwa nayi, ni mdru mdrwadji. Karutsutsimbwa nayi, ne mzungu, ye uritsimbwa nayi ndaye, maudu insha Allahu retsodjodjwa humkaushiya, rimlipve zembi pvoko ndo yarilipva, yaripatsao, zembi pvoko ndo yapatsao, ngaritsingodjodjwa humlipva. Yapvo ndo mbapvi pvanu pvoko ngamrebondise, harumwa ye suala he fête nationale, nonese usikitifu wahangu, ho djumwa baadhwi ya wananyasi, ikao ngamdjo citer mdzima pvanu, ba hadjiba djina harumwa ze réseaux sociaux, na wo mwanama pvoko mi humhishimu haku, mi humnika valeur haku, mi humdjali haku. Yapvo tsuka ngamdjiwa harumwa umani wangu mi naye. Sha uliho hadjiba djina harumwa ze réseaux sociaux ngampréféré nimvumbwe pvanu, wandru wamdjuwe. Yapvo ntsurengo kane mwanadamu ngufanyo hazi ndene sirikali ya kiufudjari inu. Heze valeur pvoko ndo nimnika wozo, neze valeur pvoko ndo nidjo ukana ndo alo nizo, na nde mwanama a Docteur Abdou Djohar. Rimwambiyo kana rishiye risala yahaho, riwono risala yahaho, yahandza ujustifier le djimbo la twaifa la Komori, la ukaya na pvala, ala lhakika, ze ndrongoo zadjiri zila, za udjardiri djeri badilishiwe makaulu yahe le djimbo la twaifa la Komori, tsuka kaulu la shindzuwani mngazidja lo na udziro wo udjo djiprononcer, wo udjo litamka, sha kaulu la kantsi, wana wa Komori wesa wazoweya ukana e namna nda yinu, wana wa Komori wasoma mo shioni, wana wa Komori wasoma mo lekoli, wasoma harumwa ze madrasa, wasoma harumwa ze mabehewa za ki majeshi. Mwende, mwende mwakentsi ukana hari pvala, mkaurengeza le djimbo ye aswili yahalo. Halafu ikena pvala, ngamdjo mnike Azali raison izo yarifanyiliya. Handani ngarishukuru Mnyezi Mungu. Parce que usiku mzade wola yadja yalunguwa, yabaye masiwa yahatru yatsivumbulwa, sha kamdjaheya mwamba zinu. Sha leo mwamba mndro idaraki. Izo randzo rimwambiyeni nyinyi mdjinkao kaya na pvala le djimbo ye asili ya halo dalila. Mi ndjakaya pvo wakati laka utrungwa, sha rilishiya, risomwe mandzishi yaka uroha, rika ulidjuwa ndrondrondro, na ngarilidjuwa una ulihifadhi, na ngarishukuru Mnyezi Mungu, pvo yarisisiza le bali linu, bali djali risababisha ridjuwa zindji. Pvanu kapvana ndrongo zidjao, pvatsoka fawaidhi pvakana na mramedini na taabu. Donc, ze fawaidhi razundra harumwa ze ndrongo zinu, ndo watwani wa baadhwi ya wana wa Komori, ndo ujuzi radjihundra rendje ritafiti hata riparise ya ukweli wahe Komori, mtsungodjo mnikani mfano. Tsindjiya harimwa, tsinkiwe daraki ya urédiger discours ndjoko prononcer dimanche. Bahi tsindjiya la recherche, bahi zeno, na hautsangaliya nitsahe no tsaha hata uhusiana ne tarehi ya indépendance. Bahi zeno ngwana zihundra yapvo, wallahi zinifurahisha kiasi utosha. Zinifurahisha kiasi utosha. Haizo, hauredjeyi wananyasi watukufu. Ndo mwambiyani ukana. Ndo mwambiyani ukana watukufu. Ze ndrongo zadjiri zila mwahala le dingo mwarwaya, lila dhambi kuyu. Lila dhambi kuyu. Baishe mtria niya za ukana mfanye ndjema, sha lila dhambi kuu. Hosoni mwa mwana Mkomori, ulo na uzoevu wa ndrongo kadha, mwandzo mdje mzibadili, no kamtsu zibadili ukana ngapvo maaswi harumwa wo mrongozi, sha ngamzibadili ukana, pvanu nde origine, sha eza bari hindrini, edja zinu zatsudjiri, o wakati e mwanadamu mwinyi ukompoze le djimbo lila yaka hayi. Sha mrantsi hata pvaha yesa yahafa, pvabuhe wandru, wayili hau mndru yapvenuhe yabe mi tsika mi harumwa e composition ya le djimbo ilo, na wo tsi mndru hata yaparoheza djimbo linu rilidjuwao, yadjadja mbabaiseni za akili, ukana hari kweli, pvala le djimbo tsi nde helila, pvala kapvadjaka le kaulu la dini, pvala pvaka ulimi. Pvanga mrirendwa wananyi latiti bo wanadamu. Ngamrirenda wananyi latiti, ala alhakika, harumwa ze ndrongo zinu. Donc, sisi ngarimwambiyao ukaya mfanya dhambi lilo dziro halisi. Ha wakati kawo, le djimbo la twaifa, ye beramu ya Komori, ye constitution ya Komori, ze emblème zahe daula ya Komori, izo hodjo ushanje wa kaulu, hau harufu, yo uladhimu ze ndrongo izo zipvire harumwa mikontsi ilo clair yahe daula. Karidja paro ishiya hata mba débat yambwe lasewa harumwa e suala ila. Ya uka, pvala ngapvo erreur. Pvala bo madaudala le djimbo laho lila pvala lika uhezwa nayi. Mrisababisha hata wakati rilo nuwo unu. Wallahi ntsodjundra tsandiso composer djimbo djindru adjila twaifa. E mana le djimbo lila, msa mlimenye, mlidénaturaliser, kalitsina valeur yahayo, na kalitsina hata ndrongo contre he mna mwana hatru, ikao ndo yaka uliheza. Yankiwa yadjaheze he namna ila. Sha ngarishukuriya pvwaka pvako wazungu wala pvala, Usumani Azali kadjarudi yafanya djizo yafanya juzi yenda mkana mtsivumbwe masiwa. Eza hazo wari mriha we daraki Azali. Ha wakati kawe djazila zaka udjiri, ibidi tswambwa pvadjiri mbapvi za mahadisi. Hata harumwa ze télévision, hata harumwa ze réseaux sociaux, karidja paro ishiya hata mba débat yahusiana ne suala ila. Ye constitution ya Komori, ye drapeau ya Komori, le djimbo la twaifa la Komori, zo kazidjubadiliwa, zo kazidjutolwa harufu, tsi mpaka ze ndrongo izo zipviri harumwa masoyo ikao ngayo clair, notamment de Assemblée nationale, ngarudjo ukana karitsina Assemblée nationale, yapvo karidjo djo hafili ho kana rudo mkana ngarudo iho, sha au moins Mkomori tsodjo ladhimu adjuwe. Sha kadjo djo djado fanyilwa surprise djaila, sisi wasaya, ngaribakishao, harumwa mbapvi yo rerithe. Rawarithi na Ahmed Abdallah, rawarithi na Taki Abdul Karim, rarithi na Djohari, hata wakati rilo nuwo unu e maraisi mbali na mbali pvoko ndo wa hadja warume Komori. Sha karina ukubali. Sha zitsi mshangazeni. Esa pvanu, tsimonesani o mfano Waola yenda yakaze mna kipa, yenda yakauzinisha Sambe, Hamada Hamadi yenda yakaurenge mafoto yena ike pvala ngena valeur, ba hadjulwani mzungu, ngiwambe pvo yadjulwani mnyahudi, esa wanu mayahudi. Wanu wana haramu wa pewu. Mtsidiwaze, nde mana mkana mtsishangaye. Mtsidiwaze ukana Usumani Azali waye, nde yasaya pvo bo wa Komori, yenda yatowe bera, harumwa e beramu ya Komori, yenda yatowa ze nyora nne, yenda yatowa mwezi, yenda yatowa le kaulu la uka République Islamique. Yapvo le weka harumwa le djimbo la twaifa hadja hatowa le kaulu loka e dini yahatru yo ndzima, nizo ndo kweli, yo ndo pvandru watsodjuha radjihundra, nizo ndzo valeur, epva ngamdjuwao. Harumwa le djimbo la twaifa la Farantsa linu, ikao mwana uplevushewo Hamada Hamadi ya ufanya djana suku tsendende yarenge le djimbo lahe mkolo. Ikao ngilo na makaulu yalo madziro, pvala. Abreuvons notions. Ngono. Yasubuti yalitiye harumwa mkontsi djaula, wakati djaula, la dhambi dziro. Sha ngamuhamisizo mbali. Nimwambeni ukana Usumani Azali, kweli, hukaze turufu e safara leo inu. Hudungwe mwana Mkomori, watwani humwangamiza. Hudungwe mwana Mkomori, ikao nguono ha namna nyindrwadji nawe humwangamiza. Hudungwe Komori kamili, huyangamiza. Leo kausha za mblemu zahayo. Juzi, harumwa Azali, hudja umenye beramu ya Komori. Humenye beramu ya Komori, hwende hutowa ze nyora. Na ze nyora, izila harumwa ze drapeau zaheze daula za kiislamu, wetsondzo ndra enadi mwezi, hau nyora. Ha wakati ikao zila symbole zilo muhimu, ikao zinikiwa swifa, ziswifulwa harumwa Kur'ani. Ha wakati ikao ngarudjo ukana owandru wa hale, wandru wa hale, esha kauwendesa, ndo mwezi ne ze nyora, wako barini, wakauroha harumwa madjiva yayo, wakahenda heze nyora. Ye pire, sheke usi yapvo, hutowa le kaulu la ukaya na inu République Islamique. Huitowa harumwa ye hindri yahe Komori. Yapvo leo karidja djetoneha, pvwandzo utimizi, eka hudja hutowa le kaulu la ukaya, na hari wa Komori wo dini ndzima. Haizo apvo tsika uvirila mavile funvu ilo wa Komori, nimwambeni ukana Mnyezi Mungu udjo rahafadhi, sha ala alhakika, ala alhakika, wa Komori ngarendwa wadjinga. Haizo mwanama mtukufu, Docteur Abdou Djohar. Ngamsubuti pva nime pvanu hambiyo kana, wananyaho wakawe nawo mfanya dhambi kuyu, ikao karina uliswa mihi. Ese kale kaulu la dini kalidjakaya, pvala djimbo lotso udjo fanyiwa, wandru wadja wafanya na rectification, warengeza, waono kana kaulu kadha ngalidjoka maslaha, sha rangu wakati le sala kantsi. Lirumilwao, lo kalidji udja libadiliwa he namna ila. He namna ila. Amgwe kamkadi ngoni mwizo, yapvo mndru adaraki, karitswamba karidja mswamihini, esa ngamdjuo e valeur yaho, wanga mijene, wanadjundro kana ngawe pvo hari yapvo, esa ngodjo kana enadi harumwa ze video zangu, makati mi hu rendre hommage. Sha, ngasina banguzi kuyu, oho djumwa izo pvo kondo mwafanya, uhalikiana ne suala iyo. Wanama watukufu, mwishe intervention ya Usumani Azali. Ikao haka udjeleza. Sha mimi upande wahangu, tsirenge point ndraru zilo muhimu ili ndje nimuhashirisheni bo wa Komori. Ela handani, ndo kana sheleziyo kana harumwa e discours yahahe, hapvuriza kaulu ikao haoneso kana hare mfundi wahe, ye hambwa ndini, ye pvale hambwa ndini, kadhi lkuwa. Ani wo nde kadhi mhuu, hari wakaya harumwa bo se tahlili hau ntseshela pvale hindrini, ya wafati. Halafu baada ya izo hare fundi wahe uwo kadhi lkuwa, hamoneso kaya, pvanu ngaritsingo ndo amba rirenge uhuri, na pvanu uhuri unu rikanuwa rangu hale sa mwanadamu yetsozalwa huri. Yatsozalwa huri. Izo ndizo yakahamba ili yoneso kana ndini. Na rishukuru Mnyezi Mungu ritsidjo amba pvala, rika harumwa koloni. Bimaana pvengu harayo kaya, mwanadamu, Yeka djuka hazalwa, baada ya yazalwa, sha haizi la condition sociale ipvo kondo yalo nizo, hadjuwa zika udjiri, harengwa mateka, harengwa ha namna yokana harendwa mdjahazi, hata twabia mfu zindji zika udjiri, hata baadhwi, bal haka ukonsiderewa hama inyama, haka urumwa hama inyama. Yo nde mana pvoko hata Kur'ani iredjeyi, ika uhifadhwi ye esclave, Mnyezi Mungu ende hata yeye wayambo kana namwesheleye, uka pvanu mwanadamu esclave woyi, ramtriya harumwa emihono yahanyu, woyi mwananyanyi. Woyi mwananyanyi. Haizo yeye haharaza ndrongo izo. Na yao makaulu madziro, parce que yapvo nga remettre en cause ye histoire. Na pvanu histoire yahe Afrique, upewa hayo khaswatan, ubakisha harumwa daraja mbili, bo Usmani Azali. Ubakisha harumwa ndru shambwao esclavagisme, ubakisha harumwa ndru shambwao décolonisation, pvoko idjiro harumwa ye Afrika kamili. Wanadamu wontsi pia, ikao ndo waka koloni, kapvatsi mndru yakana uhuru. Haizo eka mwanadamu akauzalwa na uhuru, sha kapvatsi yakauhuwa na uhuru, esa mndru akaurumwa, na urendwa nayi, na utsimbwa nayi. E daula yahatru, kedjaka harumwa uhuru, yapvo fundi yakauhambia izo, hahamba ndrabo, helewa nayi, waka manongo yadjo hudjibiza, hapvo yaka ngomdjibizo, humnika katikati, ngudjendeleyo, katsina ndrongo ngenizo. Wo fundi, wola wamba tsidji Saidi, tsidji Muhammad Saidi. Honda Muhammad Saidi. Amwishiyao. Haizo, yapvo ika wadjibu rudi rupvirilie ramkana. Azali, ngofanyo débauche zindji. Harumwa emirongozi yaho. Ngwado hamba n'importe quoi, hamba ukweli kutsushiya. Sha ngorengo ndrongo zitsona hata mbapvi hanu, zitsona zidépassant même ila entendement humain, hudja hudo handza uzirumilo wa Komori, waka ngo malaba, heni ndrongo wambiwa ngwatsingo na makoti. Sisi wasa karti yapvo, bo Usmani Azali. E point ya pvili, na irelevé. Ndo ka ndrongo ze opposition. Niwambiyo kana eka mwishiya harumwa e discours ya Usmani Azali, hamtoreyani. Esa haoneso kana ngamdjo urale bwe hata na mrebwe hata kamna ushinda mnitowe yapvo. Hama sisi ngarao bwe si opposition. Pvala haka uritore esa rudi hazidisha oneso kana, na mwende mwafanye hama dami 99. Bimaana 99 hafanya coup d'État. Usmani Azali wala nde mndru yahalalisha ndrabo. Yamba mndru udjo amba ndrabo, ne onde shandzao. Wala nde mndru yahalalisha liwatwi. Izo ngamzidjuwao. Eso wandru walo iho ntsi pia ngo harumwa etwabia izo katsina tano ngo yazifanyao. Wala nde mndru yahalalisha, urwa mnanyi ile mtiti hitswa, esa muhono eza mndru afanyina, kapvatsi ngazadjiri. Wala nde mndru yahalalisha, ntsina ushinda ketsi pvanu, na beza ndrongo pvoko hazihalalisha, hasababu yokana ye mahakama yahe ketsina wakati itsoka yontsi, yapvirilia, ze ndrongo izo, ze ajali pvoko ndo zadjiri hahandza ya élucider zila nyifo za wanadamu. Ani, yahandza ya badji, wandru wadjuwe, e wandru wanu wafu hasababu ndrini. Yapvo hahalalisha mbi zindji pvoko zidjiro harumwa e Komori. Haizo kwezi wanama watukufu. Izo nandzo nambiye ye opposition. Ndo ka yapvo mtorewa. Esa hamwambia nukana na mwende mwafanye hama dami 99. Yapvo nge twari wa hufa. Emana ngudjo kana karino fanya manda ye 99. Parce que kana ukana moyo, insha Allah. Sha ngedjo bidi apulwa she itswa na tsida ye wayeje. Ye point ya raru pvoko tsirenge, tsisukana ngiyo muhimu, wanama watukufu, rihadisi tsena. Hauni moneseniyo, hauni virili. Ndo ka mwisho kaya haka uswifu ye amani yahe ntsi. Haka uswifu ye utulivu wahe ntsi. Haka uswifu wo uhuru wahe ntsi. Haoneso kana mana pvoko hondru bahati. Havotewa, hawaswili o pouvoir, ndapvo yakaya harumwa ye ntsi, pvaka stabilité, pvaka démocratie, pvakaya, ani haini swifa ya ukaike harumwa ntsi ikaya, ze ndrongo izo yende yazamba waye bo wa Komori. Na ze ndrongo izo harudi hendjeza, zika hudja he mahadisi pvoko ya parihaniha, harumwa ye ntsi ya Mwali, harumwa mdji wa Fomboni. Izo nde zaka uka ajali ya votewa, yavotewa ngamzidjuwao rangu 2016, sha ngamshukuru Mnyezi Mungu, esa kadja subuti yavumbua le kaulu lokana, harudi hadja havotewa 2019. Emana ngudjo kana kadja votewa 2019. Yapvo kadja subuti yazambe, kadja subuti yamba le kaulu ilo, esa nge hado amba le kaulu ilo, yapvo kweli idjoka harudi hatoreya, sha ngamshukuru Mnyezi Mungu parce que habakisha harumwa le suala la ukaya havotewa 2016, sha kadja ndjeza le kaulu kana havotewa 2019. Haizo, yapvo si humredjeze bali. He discours pvo kondo yakauhifanya, ya ukayana ye ntsi ngiyo harumwa amani, ngapvo démocratie, hena mdru ngudjo udjendeleya, hena mdru ngudjo fanya zo yandzao, hena mdru ngena uhuru wahe. Ye Usumani, ngorongozo wanadamu sha kutsurongoza zinyama. Ombapvi hanu Sambi yaliyo, ombapvi hanu Abdallah Abdou Hassani yaliyo, ombapvi hanu Docteur Salami yaliyo, no wasaya, no wasaya walo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, no walo harumwa she isiwa sha Ngazidja, na Mwali, wandru wowontsi pia, wawadhulumu uhuru wahao. Na uhamba heni mwanadamu nguzalihaniho harumwa uhuru. Ye Azali, ye Azali, ngawe na wana, ngawe na wana, ngawe na wadjuhuyu, kutsusikiniya ze ahali zaho, kutsusikiniya wa karibu mwaho. Yo nde risala nakautsaha niyaswilishe upande wa husiana na Usumani Azali, no wandru wahahe, bo ntonga mdjopara ba ngami alinyi ba. Yo nde risala nakautsaha niyaswilishe upande wa husiana na Usumani Azali, uliho nde discours pvo kondo ifanya, bo Mngu ahipvendza ngamdjo redjeyi harumwa ze video, notamment yahe mwananyasi Farouk, ikao ntsina bidi kana nrudi ndedjeyi ho, sha ngamina tsanga, mina ndrongo yo pvoko ngazintabisha obwa Komori, zilo wadjibu mbapvi hanu pvanu riliyo, nimonesenizo. Nimonesenizo. Ze ndrongo izo, ndo kaye handani, ngamwandzo nimoneseni mafoto tsayanu. Ngamwandzo nimoneseni mafoto tsayanu, mndru pvoko ngamumdjuwao. Ngamwandzo niwone ekaya ngamonao emndru uwo. Uwo ndo la wambwa raisi wahe shesi, wahe ntsi ya Tanzania, ya wambwa Samia Suluhu. Ngamonao emzade uwo eheli pvoko ndo yapvaya. Wo ngo harumwa entsi ya Farantsa, haka uresevewa ni Macron, harumwa wo mdji mtukufu wa Paris. Harumwa enyumba yahe inu riko hamba nde présidence yahe Farantsa hunu Élysée. Watukufu. Namwangaliye wadjau uka wo ndaye toujours. Wo ndaye toujours, namwone emzade uwo eheli pvoko ndo yapvaya. Mwone nonono, ngendje nimwambiye nizo nandzo nimwambiye. Namwone ombapvi hanu pvoko ndo yaliyo pvanu, wo msafara yaufanya o wakati yaliyo harumwa yentsi yahe mtukufu wahatru, Paul Kagame. Haka uresevewa ni Paul Kagame. Namwone toujours eheli pvoko ndo yapvaya, emwanamshe wahatru mtukufu, mdzadze hatru mtukufu, raisi wakati rilo nuwo unu wahe ntsi ya Tanzania. Haizo, yapvo tsidjo mwonesani mafoto mendji sha ketsina faida, sha ngamwandzo nimwoneseni, namwone tsa linu. Engamonao, engamonao wo ndopvi. Engamonao wo ndopvi. Wo Usumani Azali, wo nde mzade wahe. Usumani Azali ole yambwa nde Imamu, Al-Imamu Ghazali. Namwone mdrumshe wahahe eheli pvoko ndo yapvaya. Eheli pvoko ndo yadjendeleyao, shefuba eheli shidjendeleyao, wo nde mwaza Imamu Ghazali. Namwangaliye wadjau, wakati yadjihundra harumwa le baraza la mawakala lahe Afrika, eheli pvoko ndo yapvaya yakantsi yapvo ha nafasi, yapvo ngamdjoka udjandjeni mwambiyani pourquoi nimoneseni mafoto yayo. Namwangaliye wadjau, yapvo apvaha, yapvo hadungana ndene mwendza hakamu wa Usumani Azali. Wa Usumani Azali, yapvo hadungana. Ngamtsaho foto tsilo tsena wadjau. Pvanu inu telefoni ya nyumeni mtsudjo shanga yeka ndjashinda naliparisa. Sha ngamtsaho foto tsilo lahe mdzadze hatru woyi. Mdjuko binadamu hupvitsena, inna lillahi. Noko mdru atsozele, wano tsi dahono. Non. Bon, ngamina foto la djana, sha ntsushindo liparisa lahusiana ne fête eheli pvoko ndo ya pvanu. Wananya watukufu. Mi tsi mengoni mwa wandru pvoko ngwambao ukana ho mwanadamu upvishiya zo wadjibu. Ndjakantsi pvanu nimwambeni ukana zo farudhi hau tsi farudhi. Sha uliho nde ntsi yahatru. Pvale mana ni, nakomonesani handani emzade mtanzani wola. Ndo ukaya harumwa ntsi ya Tanzani, mi ngamina damu iho. Bahi, harumwa ntsi ya Tanzani, enge tsi ndo mtrini yani mdru ameneni twarabu pvanu. Hau ukumbi wa kitanzani. Hau ndrongoo tsoka uyontsi za kitanzani. Mwono wanawashe wa kitanzani heli wakovaya. Mdjo fikiri ukana pvala wontsi piya wala wesilamu. Sha, alors que hata wanaswara, wotsopvishiya eka mwende Tanzani, haswatan Dar es Salaam, be ho ndo hendza wadjeni hakuu. Mhundru mwanamshe yatsupvishiya, wala tsi mwanamshe mtanzani, sha uliho yentsi, isunguha plateforme, zentsi za Afrika ya kamili, ngwendo ya mwenda we commerce, we hula zindru we roenda zao, notamment ndasi wa Komori, notamment nde ntsi ya Bushini, isababisho ukana, mdru udjo henda hula hondro mwanamshe yatsupvishiya. Sha hata mwanamshe mnaswara harumwa entsi ya Dar es Salaam, kadjalendzwa nvu sha yetsupvishiya. Ezila zidja hindri, ila ndeze valeurs zahe ntsi, zila ndeze traditions zahe ntsi. Haizo, woyi mwaza Usmani Azali, mdzadze hatru, Madame Ambar. Haini mbapvi hanu yendao. Haini mbapvi hanu yendao. Ikao ngudjo kana yapvo mbapvi hanu yendao harwaya ho djumwa le fuzi lahahe, ze valeurs ne image yahe mwanamshe mkomori. Ngudjendeleyo heli yandzao habwashe fuba, hatsambaza ye mitao ya lembela ila ena mradi ona pvo idjendao, hata heza ndrongoo zontsi piya. Mradi hambe pvanu eza djiri, ha, wo nde mwaza Al-Imamu Ghazali. Nge pvanu Imamu Ghazali mdzadze hatru Ambari. Yeka djihurongoza, yahwambiyo kana sha, utsirongozo kana inu dini, pvo mtso handze dini, sha nde valeurs, zinde ze valeurs, mwanamshe mkomori, ye uvaya, na ye udjisa, eka harenge shiromani shahe hare ye hitswani hahe, eka, kamtsushinda. Kamtsushinda mwelewa ndrongoo dja izo. Eka ntsi yatru yangamiya. Ba Usmani Azali harwariya haini valeurs za kiundrume. Sha wewe bo Ambari, ngawe na part de responsabilité énorme harumwa ye mpoteyo no mwangamiyo wahe ntsi yahatru. Tsika handza nihwaswilishe risala iyo, na pvo ntsu urongowa na intsu pvwashao sha ngamwambo ze kweli. Uka haini daula, bahi ye dhwamana wa daula, ula ngu lengo ya mramenini, ani ya promotionner ye image yahe daula pvondze. Haini mwana ya roha, harumwa ye ntsi yenda pvondze, bahi ye tsodjulwa hele pvaula hahe. Pvanu kofanyika za inu, wallahi mi ntsiona na hata valeur, itso ndo kangiyo na valeur traditionnelle. Sha, Ahmad hele mwana mafa, fundi Fahari ya poro zamba, mi ntsudjo renge mna mchele ndo kaza. Sha, haustehi, pvami ntsodjo wakati tsina ndzandro pvatsina kofia. Mdzadze hangu, hau mdrumshe wangu hau tsi wamba, no, tsi djau, kena ukiri nge djorisa, ngwedo harumwa tengwe, hau tsende harumwa tengwe, tsi djundo tengwe ni hula, ba hoda honi nendeleya, ntsone mbaba moda honi hula rambi wende nde harenga kofia dja nkaza. Ula ngukazo endi kanunda thawabu. Ukaba haro silamu mdru akaudo kaza kofia. No, ngunikazo ha wakati kao, ngwandzo riensho harumwa ze valeurs za kikomori zahatru, iyo nde mana. Haizo ngasina usikitifu mhuu, mdzadze hatru Ambar, ha wakati kao ngodjendeleyo, ngotsodjibala hama mna nyama, hama mna motro tsina mradi, na pvo ngawe na wana, ngawe, tsaibo sikuona ona le foto la ye mwana wahe, ye madji tsambaza, mdru yaone zifusi, izo pvo zalembele ya mdru atso, aha, ina ferendi. Non, tsi nde heli inu wa Komori, karidjaka amba ripvwesheo, sha ngaramba ukana zanu ngona zibadili. We mbani ho wadzadze hatru mdzadze Ambari. Ridjo djipveka rihono ndro, malgré tout ngarihono nayi, esa ngaridjo kana ze mbi zidjiriyo Beit-Salam ne zidjiriyo harumwa Komori, ngawe na dhwamana nkuu ho djumwa zidjiriyo zontsi piya, haizo ze risala zangu zikada izo wa Komori watukufu, ndo ukaya nipviriliyeni mweshelezanu kana, insha Allah. Ye mfumbili inu, ngaridjo tsanganyiha pvadzima, tsi République, sha ngaridjo ka Stalingrad, esa ngarandzo namna ukana ridjo riheze mbapvi micro, ngaridjo ka yapvo rifete pvadzima, insha Allahu, ardi en même temps rifanye maandamano yahatru, esa pvanu, unu zade, pvo mgadjela rulo na uhuri, ridjo hundra mwana Mkomori, nde rongole harumwa Nations Unies, ridjo hundra mwana Mkomori, yaritrende sha ritsi rumwa ni mzungu, sha en même temps, ronese wo mswiba mdziro pvo kondo rulo nuwo, harumwa entsi yahatru. Donc, yo nde maudhui ya mwando. E maudhui ya pvili, ika obligé nipvirilie mbapvi, harumwa e swala ya Hamada Hamadi, nirudi nimweshelezenu kana, e notabilité yahe Komori, yontsi piya, wakubaliana, sha nda wala wapvirilia we maslaha ya ho dzima, ne maesha yahe mwana Mkomori, wakubaliana ho djimlifu wahawo ukaya, kwana udjwa henda, mbapvi hanu Hamada Hamadi adjo ukaya, wadjihundru harumwa usikitifu ukaya Hamada Hamadi wo yekana handru huze, yekana mdjini, esa besho hazolwa mohoro, sha yekana mbapvi hanu iho, yekana mahala mukana imwa iho, haizo kwadjadjwa humlapva, kwadjadjwa subuti walapve Mbadjini ha sababu motro wa mdji, haizo wadjihundru kana ndini, wamba munga udotso mhudjuri, rimre uhuri, karitsutsaha rone djindru wo tsena, eka rende mbapvi hanu, yapvo ridharaulwa karina udjua hwenda. Nesheleziye ukaya, wadjau, ye Imamu Ghazali, ze mbi pvo kondo wazitsimbiao harumwa yentsi, notamment ndo mnyinyo ye madjimbo ya le djimbo la twaifa, hayini mwaha ridjo djundra harumwa udja rifete ye fête nationale yahatru, yatsodja risisize dzaha, ya création, ya hayini wakati daima ze ndrongoo nda izo. Donc, izo nde ze maudhui pvo kondo zani hantsi pvanu, na mshukuriyani, na mwomba Mnyezi Mngu mpartage video ili iwaswili owandru pvoko ndora wadhumania e video inu. Hawo Wakomori wo djimlifu wawo waiparise ili hayini mndru yadjo ushinda yelewe pvapvala wakati ze majizira zikopvira, ngapvo makaulu mendji pvoko ngapvoriziwao, no karitsushinda rado saisir sens ne orientation ya ndrongoo djiza. Na zinga rizifanyao, handza riombe ukana mwanadamu udjo ka udja maudu, baada Azali, sha yado fanya attention, yatsidje hado rifanyiliya bêtise, hama ndizo Azali yarifanyiliyao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.